Azul. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent. Ɣer srid akini. Wwiɣ-d abrid akini i tikkelt nniḍen. Nniɣ-as, maɛta ad thenniɣ ciṭuḥ. Taggara, ufiɣ-d yiwen uqjun yettezzi d akini. Yettezzi, ya Laṭif, ncallah kan ur d-yessaweḍ ara. Ha? Yewwi-d abrid akini. Yettazzal gar iqejjiren-iw. J'espère ur yi-d-yettaṭṭak ara. Donc, voilà. Aql-i srid deg ubrid akini, à la sortie n temdint n Tizi Uzzu. Bɣiɣ ad d-awiɣ, ad d-rnuɣ kra n wawal ɣef wayen i d-yeḍran iḍelli, ladɣa i terbaɛt n la JSK, anda ffɣen-d yismawen, le conseil d'administration, le conseil d'administration n la JSK. Donc, i xemsa yid-sen, ɣef uqerruy-nsen Ɛacur Cemmi. Donc, le président, le nouveau président de la JSK, d Ɛacur Cellul. Iɛeggalen nniḍen, les autres membres du conseil d'administration n terbaɛt n Mobilis. Muqel kan aqjun-ina, yettazzal dihina. Ata. Muqel wis. Ata. Hata. Aba, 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 aba. Daɣen ma yeswi-ina neɣ. Bon, lmuhim. Lmuhim, nniɣ-awen, ihi, ad d-ɛiwdeɣ s wadda. Xaṭer mbeɛd ad gezmeɣ akk i tayen akka. Ccix n baba-k. Ruḥ ad truḥ. Ruḥ ad truḥ. Surprise, il va attaquer, hein. D ayelluẓ neɣ ur ẓriɣ ara. Ababa. Aṭas i d-iḍerrun akka, c'est des surprises. Bon, ad nkemmel. Zeɛma yebɣa ad iɛeddi ar dihin. Ugadeɣ ad yi-d-attaquer n deffir. Ugadeɣ ad d-iɛeddi, ad yi-d-yattaquer ar deffir. Donc, d acu ara d-iniɣ? Surfet-iyi kan dqiqa. Yella yiwen yesdud. Un instant. Aql-aɣ srid. Un instant kan, yeɛǧeb-iyi umkan akini. Ḥemmleɣ ad d-ɛeddiɣ s akini. Mi atan aṭas i d-yetteffɣen ṣṣbeḥ ar dakini. Surfet-iyi, ha? Aql-iken rebɛa yid-wen. Bon, ad nɛiwed s wadda. Axaṭer mbeɛd ad